Zawieszeń zobaczy piłką, podała Sebastian Kulturalny Cywilny i Raszyn Goszczynnicy. Cywilny, policję, Raszyn Kulturalny, Wiktor.
Zobaczy ekipa, podała Goszczyna, Kostel, a na razie głos Szymowa Pińska, Borucenia, dalszego Goszczyna.
Za domaću ekipu. Dalszy dowada jest na jako. Zabiegiem zakładem kobiety, wykonuje instytucja,
drugi poraz. Punkt 12 doszło do Karol Wydawaczy na szczytkowy z Cywilami, a to jest Stopił na szczytkowy Jozef Staje.
debito, postaje. Grazie,